Ngana mbani kamera. Daniel Komazana. Bani. Daniel Komazana. Komazana. Ye wena uyathengisa lapha uthengisa konke lokho sikubona la. Lokhu konke yinengodayo istaff sami sonke lesi. Staff sakho uhamba njani lo nyaka lapha kuBhizinisi Market? Lo nyaka akukabi le mali kangaka. Ngoba istaff siyali kuphela. Lokho sisazama kodwa akukabi le mali kangaka. Unemnyaka emingaki? Le 27. Okay, wafunda ucina ugrade 4 mbani? Ngafunda ngafika ku-university ngile-degree ye-archaeology and records Ule management. degree? Wafunda kuyiphi university? Ngafunde e-MSU, Midrand State University. Manje kuswela umsebenzi wenza ukuthi uzothengisa la? Sengizamile uku-aplya ngimtholi ukuthi uma benganceda sibili ngithole umsebenzi ngoba i-attachment yami ngayenzela lapha esitolo City Council. Kodwa kawutholi umsebenzi? Akuphinde futhi i-degree lakho sesingelaphi? Ngele-archaeology kumbe i-records management. Museum management. Uqede nini ngona i-degree lakho? I-degree ngiqede ngo-2023. Wahlala? Akuthembisi lutho? Akuthembisi lutho. Wasucela ubona ukuthi ngiphile ngcono ngithengise? Ngcono ngithengise. Kuyazameka kodwa uyathola inzuzo enganani? Akuzameki lutho ngoba yakuthola nje ukuthi uyebhadala irent kuphela but hayi akula progress ongayenza. Wona ubona njani? So ubona ukuthi ukufunda kwakho lokho kwawesa isikhathi? Lokho enilethemba lokuthi ngathola umsebenzi ingaba ngcono. So officer ongabe lalele ongabe lo msebenzi ongafuna ukuncedisa ngakuthola ku number ezithini? Ngangithola ku 0772 756 203. Zonke ziya WhatsApp ziyafona 0772 756 203. Ikho ngathola ibizo lakho? Ibizo nguDaniel Komazana. Komazana.